Apwoyo lareme itye ni ngo do? Atye do. Yeah, man style ango? Ah, style o pe. Cal nino keken i wangi do. Cal nino ada, aa ka nino, aa bot Jafaya, Jafaya wek acit iwil long jai moni, aa ki aa ki Kitgum acito Mucwini, ma aa acito, nyeri kong omaro ca weng, ono ki nying Boswick, ca weng Boswick, ci oweko atamo ni myero wawek co, ca weng Boswick, ca weng Boswick, ca weng Boswick, Boswick pe obalo gin mo, Boswick ocung pi Acholi lobo pe oweko kaka, ocakke wa i 99 wa i cawa eni Boswick pe oweko kaka, wek atam ni aa ki i ngete. En kombeddi ca ni ia ki i nget co dong. Aa pud kor gire, atye gire pud kede en atamo myero aa ki i ngete. O pud itamo ni mi a. En abi aa arong be. Ci dong kombeddi ca ni lokke eni tye lokke ni ka ni en owinyo mo odwoko dong dok pe obedo ber iri ko. Aa oro, pien atye ki oteka acel ma nyinge Boswick. Aa. Aa ki i nget gi eni. Aa, en ca weng ngere ka ni i bun, go Boswick kwer, ka ni gicung one on one. Eh. Goro mo tye i kom co kit ineno kwede co. Aa, nyeri goro dong. Meno Goro matek. kite jaye. Kit me jaye dong dong goro. Ci dong- Ti rwot nono. Dong tam ango ma in imiyo ki lutino bul ca in? Pien kite neni kede aneno pud cezi tidi nongo pe irwatte me mato jaye. Tam ango ma in imiyo? An atamo ni jo me i ngete dong giwek co, giwek co pien atemo waco gi kwer jo mukene gire opokke calo dano calo ginegi bor nyotagi mubedo ka nget co atamo ni dong giwek co. Wutye wun adi? Wun ma en tye juliwu cez pa wun eni wutye wun adi? Watye wan 21 ki nyige aryo. Watye wan 21 ki nyige aryo. 21 ki nyige aryo? Nyige aryo, ee. Meno dano? Dano do. Nyige-ni dok nongo? Nyige aryo-ni, meno lutino matino do. Meno cez maka adi gini? Cez maka aboro apar. Weng wubedo i gang acel? Ee, wabedo i gang acel. Wagure agura i gange, kine mukene wabuto bot co. Kine mukene wabuto bot co? Ee. Ok. Ee. Ci dong, kite in cani dong itye nene kwede ni, kit awaci kwede awaco ni cezi ni nongo pe nen ber giwun me balle wa i level eni. Koko mo tye ma in nyo dwan mo tye ma in imito cwale bot lutelewu? Ee, bot latelawa. In ia ki i sub county ma? An aa ki gine, Pajule. Ia ki Pajule. Ee. Pader, Pajule tye Pader. Pajule tye Pader. Tye Pader, wa aa wacito acita bote kunu ka mato jaye. Ee, bot Rwot Aloo. Oa ki Pajule. Aa ki Pajule gibino gingolo ki Acholi bur. Ongolo ki Acholi bur ka wacito bote kunu. Wuwoto awota. Wuwoto awota do. Ee, wot me niye bedo calo moro kole funnel eni cindali. Ee, neno kede giwoto kede moro kole ciara nongo gibyelo gine. Wot me niye. Wot me niye. Ee, wot me niye. A ki Pajule, en twon distance eni, a ki Pajule wang wa Kitgum. Ee. Ginying jaye. Jaye keken do. Pien nongo pe pa wanongo en tye rwotwa. Ci jaye ni opuro apura. Bote kunu gipuro jaye en apura. Jaye ni tye ka mo ma wan awilo iye. Pe angeyo ka gipuro apura ento tye ka mo ma wan awilo iye. O en oro wun wuwilo. Ee, wan awilo. Ka oyako wumato do. Ee, ka wumato. Ee. Ka wanongo mono ma tocone gilwongo ni aboo, en ni baro wiwa. Myero wanong ma tye quality nongo calo pot gine eni, pot labolo eni, en gilwongo ni high grade ki i leb munu. Ee, meno kiti kiti jaye. High grade. Meno ka imato pe timo gin mo i komi. Timo gin mo kur, cito gure weng i wii ci ibedo steady. Ne ineno program ma nyimme keken. Ne ineno gin mo keken, iromo neno kany wa olego, iromo neno kany wa karuma. Ee. Gal. Ci dong. Waci. Tammi bot lwak dong tye ningo? Tamma bot lwak? An atamo ni myero omedde ki gin eni keken myero aye myero owek cito boc me pe olok i kom boc me an atamo mapat pe awobe ma watye kwedgi i crew ni myero atamo waketo pien wan wadwong calo koc yat ka warye bene warye calo koc yat watamo myero waketo pien gin obibalo wiwa. Ka mo tye ma wun wubuto iye? En i gang ka ma wubedo iye. Ka mo pe wan wabuto i ot. Wubuto i kavere? Ee, bok. Wubuto i bok? Ee, wabuto i bok. Wubuto i bok calo biscuit? Biscuit to, calo biscuit to me miya amiya ni. Ee. Ee. En wun wubuto iye. Yeah. Okay. Eh. Again apwoyo matek. Apwoyo dok apwoyo. Message dong.